pakai kuota deh. Belum ada yang nonton loh, eh. Gimana nih ya? Mi. Nggak ada yang nonton. Mulai. Udah mulai aku. Emang ada, biasanya ada gini ya? Ada notifnya. Notif ya? Sabar aja. Orang Facebook dikit loh, harusnya di IG tahu. Nggak tahu nih, soalnya panitianya bilang di Facebook. Terus panitianya itu tuh nggak tahu. Oh, ketuk untuk mengundang pemirsa. Dah. Udah ada nonton sih dua orang. Lah. Nggak langsung. Masa tiga orang? Hah? Langsung lah. Enggak lah, tunggu dulu biar banyak gitu. Maksudnya 15, 20 gitu. Oh, gitu. Kamu ngomong sini siapa? Om Swastiastu, ida dané semeton sareng sami, sané mangkin titiang sampun nguningayang sedurungnyané, titiang jagi ngwacén puisi bahasa Bali, nyanggra tiang lali napi nika 100 hari apa nika, baca cerpen lan puisi Bali nika sampun. Jadi nanti tiang akan membawakan empat buah puisi. Satunya saking kekawi sané sampun kekawi, sané tetigannyané kekawi saking titiang sendiri. Jadi kita tunggu dulu, kalau sudah banyak baru saya mulai. Kamu tadi mau ngomong apa tadi? Mau ngapain, Ki? Ya, jadi kita nggak usah tengah-tengah di sini ya, semeton. Siapa aja nontonnya? Belum ada pemirsa. Tadi kayaknya ada. Oh, bisa ngundang orang ternyata. Kok aku nggak ya? Ah, semua jam. Aduh. Aku pas story WhatsApp. Udah nih ya, aku undang. Aduh. Siapa yang nonton ini kok nggak kelihatan sih? Tambahkan. Eh, kamu ngundang aku. Gini ya, tuh aku nggak lihat ada yang bergabung, nggak bisa kebuka, no, aku kebuka, tapi kok nggak muncul orangnya ya? Oh, belum ada pemirsa untuk diundang. Terus penontonnya dari mana? Gini, setahu aku ya, live yang di Facebook sekarang tuh kalau udah dibagikan, itu baru kelihatan siapa aja yang nonton, Tar. Oh gitu? Gitu. Oh iya, iya. Berarti masih dua orang. Kalau dulu tuh baru kelihatan nama-namanya. Kalau nggak pakai ring light, nggak pakai light tuh gitu. Jangan terlalu terang soalnya tiang sakit. Dados, boleh ditanya-tanya sebelumnya, sebelum mulai live. Pakai. Kayaknya lebih enak live di Instagram ya. Makanya di Instagram tuh lebih kelihatan siapa aja yang bertanya. Udah nonton? Belum, baru kok story. Balas story-nya. Coba, aku kirim dulu ya. Kita tunggu sampai, ya, kalau ada 10 orang saya mulai. Kalau nggak ada? Udah agak malam. Om Swastiastu, Pak Weda. Nggih, suksma, Pak Weda. Belum ada yang nonton. Tunggu. Baru dua orang yang nonton. Keliangan ici aja. Tuh dah, nggak gini, Ki. Tuh dah, nggak ada yang join. Ntar lo dah, sekarang aku join. Mana nih tadi undangannya? Biasa kalau di gini kok nggak bisa nonton live orang. Tapi biasanya notif nggak sih? Notif ada nih, notif. Oh, tuh, bah. Biasanya nggak mau jalan dia, gitu. Masuk, mau masuk, tapi nggak mau jalan gitu videonya. Gara-gara aku pakai XR. Itu apa efeknya? Nggak mau buka Instagram live. Oh. Pokoknya live, live. Tapi kayaknya kalau live di Instagram kayak lebih bagus deh. Tapi nggak semua punya Instagram soalnya. Ya nggak? Orang Kok udah 1 jam situ deh. Weh, baru mulai, oh, maksudnya. Coba. Oke, kita tunggu dulu sampai kurang lebih ada 10 orang, kita mulai. 1 jam aku live ya? Hah? Udah 1 jam. Ngawur, Ki. Ini? Ih, nggak tahu aku. 1 menit ya? Nggak tahu aku tadi yang mana kan itu. Tadi ke Selasa aku ngeliat, no. Tuhan. Ya, dia live, guys. Jangan bacot, nggak? Sebenarnya kau boleh dibuat apa enggak sih ini? Tuh kan bisa tahu. Macet ya? Ada wifi ya? Ih, ada, ada, ada. Tapi aku lupa passwordnya. Wifi siapa? Ini ada wifi di rumahku. Masa? Kuda ya passwordnya, nah? Dé, Dé. Dé. Kuda password wifi ini, Dé? Nah, Nanda kuda, Dé? Nanda 305 sih, Pak. Oh, hadir kamera, hadir kamera. Oh, tidak, tidak. Jadi, ini ulang juga. Yé, ngesap tiang Ratu. Kayak carane. Mahmud nih. Hah? Mahmud nih. Mahmud, sira Mahmud? Ini. Mana? Ada yang kelihatan yang nonton tuh? Ya, apa nih wifi-nya? Mahmud ya, Mahmud. Ih. Adi jangan salah itu. Mahmud, Mahmud apa? Apa tadi? Nanda 305. Undang teman, Tata, aku undang lagi ya. Malih jebos ya semeton titiang jagi ngundang teman agar rame. Iya. Soalnya aku malu, no. Udah lama. Nah, kan gitu, gitu. Pencarian teman, nah, di sing ngenah kene ini. Di mana emang letak wifi kayak ini, kamar bapakmu ya? Drika nih. Mana? Ini di ruang tamu nih, nih. Jauh banget, Pak, katanya. Ini siapa yang nonton? Aku nggak tahu masalahnya siapa yang nonton nih. Tiga orang dah. Kelihatan emang. Nggih, nampak-nampak mriki. Ya, di mana? Be, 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 Dé, be, Dé. Aku screenshot dulu. Nggak mau dia. Gimana aku masuk? Sinyalnya jelek, nak. Iya, terjadi kesalahan tak mau. Tapi mau kan, orang banyak soalnya pakai wifi di rumah. Ayo bisa komen, hadir, hadir, kénten nggih, biar nggak sepi. Sing ada di saut nih, ada nih mau balik jam 2. Siapa? Ada yang nonton tiga orang, lagi dua, lagi satu. Nggak mau. Lagi nanti yang lain, Pak. Tadi aku baru selesai buat puisi nih. Belum ke sana. Oh, tadi Kle yang ini belum selesai. Aduh, aku baca aja belum. Tadi sebenarnya sebelum aku telepon tuh udah mau tik ya, puisi ya. Masih nungguin aku. Baru selesai condong ngetik, tik condongnya. Oh. Aku bilang telepon. Soalnya kalau aku selesaiin langsung kan takutnya nanti langsung pulang. Apanya? Nah, habis take-nya. Iya sih. Pengpuji. Kok malah macet tadi itu tadi? Macet ya? Iya. Koneksinya? Mungkin. Yes, Om Swastiastu, semeton sami. Sané sampun prasida rauh mriki ring live titiang. Titiang mulai saja nggih, karena ini mungkin kayaknya sedikit yang nonton. Nggih, titiang kawitin antuk panganjali. Om Swastiastu. Om Augi. Inggih, titiang jagi nguningayang angga, wastan titiang I Putu Gedé Srana Astasidi, bisa dipanggil Tudé. Titiang masekolah ring ISI Denpasar, jurusan tari. Sané mangkin titiang sampun mau ke semester 3. Jadi titiang masih di akhir semester, masih libur, dan titiang jagi menuju ke semester 3. Nggih, ring galah sané becik puniki, suksma banget antuk Suara Saking Bali sané sampun memberikan wadah untuk titiang membacakan beberapa puisi yang dimana ini merupakan salah satu peringatan, kalau tidak salah 100 hari kalau nggak salah ya, itu membaca cerpen dan puisi bahasa Bali modern dan Bali Anyar. Dan kali ini titiang jagi mempersembahkan puisi, empat puisi yang dimana satu ada puisi dari sang maestro, yaitu Bapak Ngurah Yudapani, dan Dan lagi tiganya nika dari titiang sendiri yang ngaryanin. Semoga Ida Dane sareng sami berkenan dan suka dengan puisi yang titiang buat. Karena ini juga tiang juga kurang paham tentang penggunaan bahasa Bali yang benar bagaimana dan penggunaan majas di bahasa Bali bagaimana yang benar, saya juga kurang tahu dan di sini saya masih belajar. Dan mohon kritik dan sarannya itu sangat perlu sekali untuk diri saya ke depannya. Baik, langsung saja saya mulai untuk puisi pertama, titiang bawakan dengan judul Bali oleh Ngurah Yuda Panik. Tabuh, solah, lan wirama driki masikian. Idup kaidupang antuk dasar manah suci. Suaran bajra Ida Pedanda malarapan weda-weda. Juru kidung matimpuh ngidungang warga sari. Sakadi mayunan ring muncuk-muncuk penjore. Magejeran ring oncer canang sari. Lebur masikian tur dahating ngulangunin sajeroning manah. Buin pidan tiang liang, apang liang dini, di tengah-tengah oleg Tamulilingan. Ngiring mangkin, sikiang ragane, nyegjegang warisan leluhur sami, mabalik sumpah ring manah soang-soang, anggen senjata dahating sakti, pacang warisin oka putune ungkuran. Seni budaya, kasucian leluhur wantah katuju. Buin pidan tiang sebet, apang sebet dini. Katembangin pupuh Semaran Danu. Wenten ke? Becikan ring hidup pasuka dukan, selunglung sabayantaka, ngulangunin suaran suling pangangon, bajang-bajang nembang alisang Semar pagulingan di jaba pura, wenten ke? Buin pidan tiang mati, apang mati dini. Katerang kakawin prihan temen. Inggih, Ida Dane sareng sami, punika puisi sane kapertama, sane mamurda Bali. Titiang lanturang malih puisi sane kaping kalih, inggih punika puisi sane mamurda Ngakak. Nggih, niki puisi sane kakaryanin olih titiang sendiri. Punika puisi silih sinunggil sane kamuat iriki ring majalah, ampurayang, Jurnal Sastra Modern Suara Saking Bali edisi keenam, ring warsa 2017 sane sampun lintang. Titiang karyanin puniki ritatkala titiang ring SMK, masekolah ring SMK. Sampun sué puniki karya titiang puniki. Sané kamuat punika wénten kalih puisi, wénten Ngakak lan Kanistan ring Urip. Mangkin malih jebos titiang wacén sesampuné Ngakak puniki. Om risakalaning aning pramada. Swastaya paripurna natan kajawén dening pangila-ngila. Mijil. Ngakak. Kadi solah tan pegatang. Nglimurang manah tan sida ilang. Kadi solah tan pegatang. Ruangé ngucak encak. Encak. Bibih makobar. Tuara sayan prasida masurya. Uya! Encak! Lipia kadi kebiar. Ngebiat sarwa kebat. Déwéké lemah. 20 Agustus warsa 2016. Inggih, nika sampun puisi sané kaping kalih. Memang puisinya agak pendek. Nika maciri tingkah laku bagaimana punika ketawa ngakak, kénten kurang lebihnya. Sinampurayang kurang lebihnya, punika puisi sané titiang sendiri yang buat. Yang pertama dan yang kedua dan yang ketiga, sané kaping tiga inggih punika puisi sané mamurda Kanistan, ampurayang. Puisi sané mamurda Kanistan ring Urip. Tan sida ring padéwékan. Manah lega, tan sida kapanggih. Galah, tan nemu galang. Ngulapin gumi sarining puspa. Titiang ngering raga, maurip tan sukla ring angga, sangkaning kalah anut ucap. Tan marupa déwa ngulati sekala, panemu papa susut ring manah, sida angucap buta ngrebéda. Durus cingak. Jadmané kalintang corah. Angrasukin kiwa kelawan tengen, ngusak asik sahananing pikayun. Lebur! Darmannyané tan sida kapanggih. Lali tekéning padéwékan corah. Kanistan maidehan. Sampun rasuk ring sarira. Lempas. Pecah. Tanggun Désa, 18 November warsa kalih 16. Warsa 2016, ampurayang. Inggih punika puisi saking titiang sendiri, punika mamurda Kanistan ring Urip. Sedikit gambaran, punika puisi titiang karyanin ring sisi negatif manusia itu sendiri, di mana manusia itu tidak sempurna, nggih, tan paripurna, dia tentunya menemukan kesalahan pastinya di dalam diri, hidup manusia itu sendiri. Dan tentunya saya seperti itu, dan kita semua manusia yang berada di muka bumi ini. Inggih, sane mangkin kalanturang titiang. Ampurayang, titiang minum dulu karena agak seret sekali kerongkongannya. Inggih lanturang malih puisi sane kaping untat. Inggih, sebelumnya titiang sapa dulu siapa nih? Sorry. Titiang sapa dulu. Om Swastiastu, Pak Weda Sanjaya, suksema sampun rauh. Komang Agus Indra Prayoga. Halo, Mang Agus, suksema sampun rauh. Ada Satya Risma Devi. Halo, Risma. Suksema banget sampun nonton. Ada Sadia Wayan. Halo, Bli Wayan. Suksema sampun nonton. Ada Dita Aprilia. Swastiastu, Dita, ada Bli Made Sukada Karang. Swastiastu, Bli Made, suksema sampun nonton. Sane mangkin, niki puisi sane kaping untat. Punika puisi titiang karyanin tadi siang baru selesai. Ampurayang semeton, tadi siang baru selesai riantukan inspirasi titiang sangat sedikit dan mentok, jadinya baru tadi kelar. Enten. Ayu Nate Widiara. Oh, Swastiastu, Mbok Ayu Nate, kakak kelas tiang ring SMK 3. Semangat. Suksema, Kak. Sane mangkin titiang lanturang puisi sane mamurda Duh Kita Pertiwi. Bencana COVID-19 ring jagate. Kadi rasa peteng jagate mangkin. Serasa kelem sang suryane. Nenten malih nyuryanin damuhe sami. Dija mangkin ngrereh galang sinare malih? Telas sampun kadi rasa angkiane. Panemu duka. Dukane tan surut-surut ngrauhin. Ngawinang gumine ngruyut. Ngawinang i manusa uyut. Ngawinang sungsut pikayun. Panemu lara. Dukane tan pegat nglara laraning jatmane. Dukane pejah larane ngubin jagat. Ngawinang gumine mlarat. Duka muang lara, masilur menados buta. Jatmane kantos buta, riantukan manusane tan paripurna. Pangupa jiwa, arta brana, jinah, karahayuan, kadirgayusan, samian telas tanpa wates. Kadi rasa urip jadmané menados tumbal. Sangkaning grubug, sangkaning pandemi sakadi kabaos mangkin, sangkaning corona. Covid-19. Punika sané nibénin pertiwiné mangkin. Menelasang akéh urip manusané, menelasang sakancan isin jagaté. Panjaké mapinunas. Dumadak ja Iratu sih mapasuéca. Mangda jagaté sida landuh tur rahayu. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ida Dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Punika sampun puisi sané kaping untat sané sampun titiang bawakan, empat puisi yang sudah titiang bawakan galahé mangkin. Titiang mapinunas suksma banget majeng ring Ida Dané sareng sami sané sampun ledang arsa miarsayang live titiang iriki ring Facebook. Dumadak-dumadik Ida Dané sareng sami seneng tur suka dengan puisi yang titiang bawakan rahina mangkin. Titiang lusur agung rena pangampura yéning wénten kekirangan sané ten manut ring arsa, dumadak Ida Dané sareng sami ngampurayang. Kénten. Mungkin Ida Dané sareng sami ingin bertanya, ada yang ditanyakan dados kita bisa berbincang-bincang. Jadi, ada beberapa puisi yang tadi titiang bawakan, punika puisi titiang sendiri yang titiang karyanin, yang titiang buat, itu yang berjudul, apa ya, yang berjudul Kenistan ring Urip, Ngakak, dan Dukita Pertiwi. Dan untuk yang Dukita Pertiwi puniki titiang baru saja selesaikan, nika membahas tentang bagaimana gumi Bali khususnya terkena dampak corona atau COVID-19 yang kita rasakan saat ini. Dan ini saya curahkan perasaan saya ke dalam puisi ini, seperti itu. Dan astungkara hari ini juga, tadi jam 2 siang saya bisa selesaikan puisi ini, karena memang dari awal saya tulis di informasi pamflet sebelumnya, saya memasukkan puisi ini. Memang tiang sudah mempunyai judul, mempunyai konsep, dan saya belum tuangkan ke dalam kertas, seperti itu. Inggih, sekali lagi, titiang berterima kasih, suksma banget majeng ring Ida Dané sareng sami sané sampun meluangkan waktunya untuk nonton live saya ini di Facebook. Semoga wénten kesempatan lagi saya membawakan puisi, mungkin cerpen Bali, nanti saya infokan lagi. Inggih, titiang tutup live hari ini dengan Paramasanti. Om Santi, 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 Om. Suksma Ida Dané sareng sami. Ini ya tekan ya selesai ini ya.